Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kuna aparimusaykichis uj canal sutikun Casa Parlante, qhichwapi kanman wasi rimay, chayta qhawarisun. Chantapis mask'arini uj yachayta kay wasi rimaymanta tarini, chayta ñawiripusaykichis qankuna yachanaykichispaq imachus chay wasi rimay. Imarayku kayta qhawarisun, uj suscriptor mañarimun paypata sutikun Pato Guerrero, payrayku qhawarisun kay canalman uj takiyta. Kunan parlaris Castilla Gallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Casa Parlante a petición de un suscriptor. El suscriptor es Pato Guerrero. De este canal vamos a ver uno de sus videos que han subido a petición de Pato Guerrero, que es el suscriptor. Y también voy a leérselos un poco de qué es Casa Parlante, para que ustedes se enteren y así yo también me entero un poquito. Y luego ya nos vamos a ir a ver el vídeo que nos ha pedido Pato Guerrero. Dice, Casa Parlante en quechua sería Wasirimay. Eso es lo que vamos a ver después, leérselos mejor dicho, y ya luego vamos a ir a ver el vídeo. Bueno, voy a leérselos lo que es Casa Parlante, porque me da curiosidad, ¿no? La curiosidad matar al gato, dicen, pero bueno, en este caso vamos a ir aprendiendo, no es que matemos a nadie. Dice, hablemos de Casa Parlante, un programa de YouTube de shows de música urbana retransmitido desde un salón de un apartamento de Santiago de Chile y que cuenta con millones de visitas. Quien más y quien menos, casi seguro que ha estado o ha sido anfitrión con mejores o peores consecuencias de alguna fiesta en casa. Lo que es seguro es que en este tipo de eventos nos relacionamos de una manera más directa, creando lazos y situaciones que en otros escenarios no serán posibles. Eso mismo debieron pensar los amigos de Casa Parlante, un proyecto chileno que surge el 2017, de varios amigos que ya habían realizado trabajos audiovisuales juntos y que ha acabado por consolidarse en su canal de YouTube. Se trata de un apartamento de Santiago de Chile donde vive uno de sus productores y que semanalmente se transforma en escenario donde artistas de músicos urbanos de todo el mundo casi se citan para hacer sus shows, que también se retransmiten y se consumen por todo el mundo. Eso vemos que es como... Oh, ese es el escenario, muy bien. Oh, sí, ya. Aquellas personas que quieran profundizar esta biografía de Casa Parlante se van a Google, ponen Casa Parlante o biografía de Casa Parlante y les sale esto. Bueno, vámonos al vídeo. Hay que ir a ver qué es lo que nos ha pedido Pato Guerrero. Bueno, dice, Casa Parlante, el tema es Marichihueu. Marichihueu es en el idioma mapuche, ¿no? Que significa 10 y 1000 veces venceremos. En quechua sería Chuncapacha Ujuaranga Cutis Atipasu. Eso es lo que vamos a ver. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les voy a comentar. Así también ustedes comenten todo lo que sepan con lo que vamos a ver, o sea, de lo que vamos a ver, su sentir con respecto a la canción. Todo eso vayan comentando en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarinkichis kay waj rimay mapuche sutikum. Chayta uyarisun ichapis mapuchepita creanqanku paykuna. Chayta uyarinanchis tiyan, ñawrinanchis tiyan sumaqta. Chayman hinataq qankunapis t'ukusqaykichis qhalqimunkichisman chaskita hina noqa ñawrinaypaq tukuy ñawirinankupaq kusakanman. Kunan qallarina qhawayta. Trutrucas, Luanco ma, Luanco, Luanco. Sí, ya lo hemos escuchado también a él. Dice Luanco, Marichiwa, a ver, Marichiwe Uain, 10 veces venceremos, ¿ve? A ver si vamos a seguir. Uf, uf, uf. Yo creo que algo grande se viene con todo lo que estoy viendo. Mucha gente. Ay, qankuna rikurishankichis llaqtamas chay chhika runas karishanku chay ñankunaspi. Ay, qhawarisun chay uyarina kaypi chay rimay mapuchipi qhelqarisqa luwanku marichiwaynin chayta kunan uyarina. Akuyta ñinewen, lefulkantun. Luanco, fla, fla. Como han visto, son varios artistas. Y si me voy a poner a analizar a cada artista, este vídeo se va a hacer eterno. Lo que voy a hacer, escuchar todo más o menos unos 3 artistas y comentar algo, y así sucesivamente, porque si no, se va a hacer muy largo. Para empezar, está guau, muy bien, muy bien. Ya se me vienen cosas a la cabeza cuando pronuncian el idioma mapuche. No sé a ustedes, qankunapi llaqtamasis uyarinkichis, ashkha takiy runas takenqanku. Noqa t'ukusqayta nimusqaykichis, pero más apuqmantachu, sino kinsa takiy runa uyarisun chayman hina t'ukusqay nimusqaykichis, imarayku. Sino kay qhawasaq tukuy sapa uqta kay video hina hatunman tukunqanipi qhawarinqachu, kunan uyarina. Kutanka winyen kolafken, chibewen, itofil mongen pichile wilawen, feimuten kaken ke yupaben, wetu baigimon, akutu ilkun, nyewe lailel fungwe nyankeli boyu, weluki nyaugelein, weluyi kakelain, tain kume fuchama fumongen wenyen mangein, tamun koilanu chamfeyen tuelain, feimuta filke molfun mumay, chepele bain. Seguimos marchando y llegamos al estudio. Estudiantes, mi respeto, de Chile son el orgullo. Saltaron el torniquete de una olla a presión. Paco sueltan el piquete para la represión. Políticos corruptos arreglan los bigotes. Muestran las garras, se robaron los lingotes. Debieran estar todos tras barrotes, pero no es la realidad como la tele y sus reportes. Digan la verdad, basta de montajes. Digan la verdad, la calle reclama. Un profesor en cana, abusadores durmiendo en su cama. Hoy nadie se calla, la calle reclama. Todos pa' fuera, apenas suena la alarma. Me armo del libro, me libro de armas. Cuántos heridos de bala van y nadie hace nada. Pero se pueden gastar en granadas, armas y tanquetas. Te atacan mientras no respetan la ley. La revolución termina cuando se derroca al rey y el pueblo se rebeló. Nadie callará esta voz, están atentando tanto al terror que ya no existe el miedo años atrás. Así lo hicieron igualmente, venceremos uniéndonos por hacer valer todos nuestros derechos. En cada marcha me desplazo al sonido del cuchula, la el cacerolazo, por aquellos que pusieron su pecho resistencia en contra de balazos. Siente como flamea mi bandera, sangre local en la que corre por mi vera. Morí luchando, agarra fuerza y resistencia hasta tener el último aliento para que tomen conciencia. Una vela por cada detenido desaparecido y que se escuche fuerte, el pueblo unido jamás será vencido. Si uno se cae, 10 se levantan a luchar. Y el pueblo, ¿dónde está? El pueblo está en la calle exigiendo dignidad. Paz para todo Chile, para mi pueblo deseo. Amula peta en Huaychana, Marichihueo. Ay, me hace feliz una cosa. Nosotros estamos acostumbrados a escuchar las canciones tanto en rap, reggae y otros géneros, en español, en inglés y italiano y otros idiomas que se conocen. Pero nuestros idiomas, tanto como el mapuche, quechua, aymara y otros dialectos guaraní, todos esos dialectos, como lo conocen por dialectos, porque son idiomas propios nuestros, es primera vez que se está escuchando con estos jóvenes que están siendo la voz de los pueblos que reclaman, ¿no?, todo lo que ustedes han escuchado en el video hasta ahora. Se reivindican como a muchos artistas de muchos países que hemos ido escuchando, tanto en quechua y español igual, Van reivindicándose según a su sentir, a lo que están viviendo en su diario vivir, en lo que ven, todo eso ellos van cantando. Una forma de llegar a los jóvenes para hacer despertar, porque no todos los jóvenes ni todos nosotros pensamos lo mismo. Depende a la situación y a las circunstancias donde viven, uno es más cómodo o otro está con la lucha por salir adelante. Eso influye mucho también. Pero creo, como siempre yo digo, el pueblo unido. Esa frase se me ha metido en la cabeza hace muchos, muchos años. Quizás más joven no podía hablar como lo estoy haciendo ahora, mis ideas, porque quizás todavía cuando era joven tenía ese pensamiento de que una mujer no podía cambiar o no podía decir sus ideas, pero después de que mi mente se ha descolonizado, he hecho muchos cambios en mi vida y he llegado a defender lo que es mi raíz, ¿no? La esencia, mi idiosincrasia, como se puede decir. Es como cuando he empezado también a hacer esto. He tardado mucho, sí, pero no siempre. No iba a ser eterno, tenía que hablar en algún momento. Y eso es lo que están haciendo estos jóvenes. No sé ustedes qué es lo que piensan, pero ese es mi sentir. Me siento feliz, muy alegre. Quizás todos los jóvenes, aquellos que siguen hablando su lengua materna, empiecen a rapear, a demostrar que sí se puede, que no solamente en el idioma inglés o en el idioma español o portugués o en otros idiomas que sí cuando escuchamos música, muy poco escuchamos las canciones con los dialectos nativos, como se puede decir, con nuestras lenguas maternas, como se puede decir. ¿Por qué no decirlo idiomas también? Porque son nuestros idiomas, solamente que no lo han querido reconocer como en la lengua española y tantas cosas. Pero bueno, eso es secundario. Lo importante es que nosotros empecemos a escuchar, ¿no? Y también es importante que ustedes opinen, qué sienten ustedes. No sé, yo les expreso siempre mi sentir, lo que pienso, ¿no? Noqani llaqtamasis kay tukuy runas anchata kusichiwanku. Imarayku? Noqanchis uyarinchis takiyta españolpi, inglespi, italianopi, wakin qalluspi. Mana noqanchis uyarinchischu kay qhichwapi, mapuche, aymara, guaraní, wakin qallus maypichus mamanchis tatanchis yachachiwanchis machayta munanchischu rimayta. Imarayku? Kay umanchispi sat'iwanchis tukuy chay chikamillay parlanki indio, indio nispa niwanchis. Chayrayku suma parlay munanchischu. Kunan qhawarinchis chay kay hina takiy runas rimarimunku, takirimunku qallunkupi. Noqa chayman sunquy kusichiwan. Imaraykuchus qaynapis qhawarirqanchis wakin runamasinchista kay Ecuadormanta kikillantataq takirikumunku qhichwapi. Kikillantataq llaqtanchispi tiyan kay Bolivia suyupi tiyallantaq hina runamasinchis qhichwapi rimamuqkuna. Chayta uyarinanchis tiyan tukuy uyarinankupaq. Ma noqanchis uyarisunchis nipi uyarinqachu. Chantapis noqa nini kay imaynatachus rimamusqan paykuna qhaparimunku, imaynatachus chay chika runas ma qhapariy atinkuchu kay takiy runas chay siminwan qhaparimusqanku tukuyrayku, ma uqullapaqchu, tukuypaq, tukuy uyarinankupaq, tukuy rikch'arinankupaq, ma puñunankupaq. Chantapis nini tukuy tantakunanchis tiyan tukuy suyu uq kanapaq nini. Chay cosa pacha. Chayraykus noqa nini qankuna ichapis ninkichis mana hinachu kanan tiyan, mana t'ukunanchis tiyan. Noqa unay kay t'ukusqayta manimuqchu kani, imarayku warmi kasqayrayku niq kani, ichapis ni pi uyariwanqachu. Hina rimaqtiy kay runa siminchispi. Chanta noqa t'ukurini ni imarayku hina noqa qhipakusanini, mana imatapis ruwanay tiyan yachanankupaq kay qhichwa qalluta riqsinankupaq tukuy. Chayraykus qallarimuni kay kanalta, chayraykus kicharimuni. Atispa ma atispa parlarimurqani Qhichwanchista, runa siminchista. Uchikitaman uchika kunan sumaqtaña parlarisani, sumaqtaña rimasani, Kikillantataq kay runa masinchis uyarinanchis tiyan uchikitaman uchikasta tukuy uyarinankupaq. Chay cosa pacha. Kunan uyarinallapuni. Agarradores en mi entorno, paren, por favor, no quiero. Hey señor, porque prende fuego. Los sueños han vuelto cenizas, porque nos defendemos. Si me escuchas, yo te revelo. Mientras me abusan, que injusta la vida en serio. Desde mi tumba esto se ha vuelto un cementerio. Ustedes sigan luchando por el pueblo, yo los cuido desde el cielo. Maldad, hipocresía, la injusticia de la policía y la salud es una porquería. No pude estudiar porque dinero no tenía. 30 años suficiente para aguantar su tiranía. ¿Y cómo es que quieren asesinarlo todo? Pero no contaban con que el trono se derrocó, porque abandonó los ojos a la lucha. Lo que la lluvia anuncia es crucial, me jura triunfar. Y que se logra juntos, juntas, a pulso sumar un junto fruto de paz. De esto te aseguro, de esto te aseguro. Iremos todos juntos y habrá paz, mucha paz. Todo sale, nadie de esa niña que grita entre la gente, solo quiere libertad. Al cielo nuestras voces por los niños, para ellos nuestra lucha en este mundano lugar. Alcemos nuestras manos en unidad, unidad. Hoy suelto este niño que quiere pelear, pelear. Todo lo que se aguantó se quedó y explotó. La historia se repite como años atrás. Sale para afuera el desquite. Pide mucho más que la agite. Pide que la dignidad no claudique. Pide humanidad que no se marchite. Pide que todo mi corazón palpite. No hay gatillo que pueda espantar la llama de un pueblo que quema los miedos y forja la unidad. No hay disparos que puedan ahogar la llama del pueblo. Balas contra fuego en mi ciudad. Canta, espanta y no pierda la esperanza, que un nuevo mundo vamos a ver nacer. Yo no pierdo la fe, yeah. Sigue, avanza y no pierda la esperanza, que juntos no nos pueden detener. Del pueblo es el poder. Madre, reza por mí. Cada uno, yo creo que ha expresado su sentir en ese momento. Es como hubiesen improvisado, pensado y decir, lo que siento voy a cantar. Y cada uno canta a su manera, su flow de cada uno es distinto, es variedad de géneros, no es un género, en variedad de voces. Es como si representaran las voces de todos los pueblos de Chile, no de uno, ni de una región, sino es un sentir de todos mutuo. Se han juntado, ¿por qué no juntarse? ¿Por qué no reunirse así? Todos dicen, la unión hace la fuerza, hace el poder. Siempre, yo también digo eso, siempre. La unión, solamente falta eso. Y pensar, pensar, pensar. No quedarnos con el odio, no se queden con el odio ni con la ira, quítense, eso desgasta a un ser humano. Yo, ¿qué puedo decir? Porque ellos dicen todo, su sentir, expresan sus pensamientos, sus ideas, todo lo que en ese momento quizás ellos han sentido, por eso fluye todo, ¿no? Fluye. Y cada artista pone, es como decir, el granito de arena para que esta canción sea tan poderosa. Es muy poderosa, no sé si ustedes lo sienten. Para mí, más que todo con la mezcla de las chicas que han rapeado en mapuche. Yo simplemente digo a estos jóvenes, pues espero que la gente realmente les siga y espero que realmente la gente empiece a despertar, no para pelearnos, no, es para cambiar, para hacer una reforma. Y la reforma se hace desde los núcleos familiares. El cambio está ahí. Si nosotros no queremos un gobierno sano, que no sea ladrones, nosotros tenemos que empezar. ¿Cómo? Nosotros no tenemos que ir a una oficina a pagar para que nos hagan un trámite para que se agilice. Ahí ya estamos empezando nosotros a ser corruptos. Nosotros tenemos que exigir a que cumplan su trabajo, que para eso se les paga, para eso los impuestos pagan. Yo no sé por qué estoy diciendo esto, no debería decir, pero porque estamos escuchando, pero ya me canso de estar aguantándome, de decir lo que pienso. No tenemos que empezar desde ahí. Ahí nace una cadena de hechos, de buenos hechos, de buenas educaciones, y luego empezar con la educación de formar profesionales que ocupen un puesto, y ya les he dicho cómo pueden ocupar los puestos de todas las instituciones públicas, que haya una reforma integral laboral para que ellos, aquellas personas capacitadas, pues se sienten ahí hasta que se jubilen, y así rotar y crear más fuentes de trabajo, porque el pueblo está creciendo. Y como va creciendo, las instituciones también se van creciendo, van formando, y así se necesita más gente preparada, no aquella gente que entre cada vez que entre un gobierno, entre otra gente a ocupar un puesto, donde ni siquiera ha estudiado para eso, ha ido a ocupar el sillón, a calentar el sillón. Y cuando uno va a hacer un trámite, como no sabe, pues pide dinero. Aparte de eso, como no sabe, pues dice el trámite va a tardar tanto, y como la persona necesita urgente, tiene que pagar. Y ahí empieza todo lo malo. Cada vez que se cambia un gobierno, entra otro gobierno. Los trámites que estaban en marcha nunca terminan, porque no saben ni qué trámite estaba. Es por eso es muy importante que la gente que trabaja en las instituciones no tiene que cambiarse. No, tiene que ser un trabajo permanente, tiene que ser un trabajo que entre mediante un examen. Ya no sé, son mis ideas, pero discúlpenme que les haya hablado así, pero es que estoy cansada de simplemente detenerme, pese a que yo no quiero meterme en ese tema de... No quiero meterme, pero lo digo porque por lo menos para que ustedes empiecen a tener una idea y comenten lo que ustedes también quieran comentar. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa sapa uj t'ukusqanta chay takiyninpi takimun, imaynatachus kay llaqtapi sapa uj rimamuy munan, imatachus t'ukusqan kikin chay tukuy takiy runas tantakunku, sapa uj wajina takimunku, sapa uj kay t'ukusqan nimunku, ma kikintachu. Chayta tukuyman ñawrinaykichis tiyan, wajina t'ukuykunas, ma kikinchu. Chayman hina kay taki ancha kallpayuq, ancha imaniman kallpayuq ñawpaqman apanawanchispaq, tukuy kay wayqis sipas warmis uyarinankupaq tukuy, chayman hina t'ukurinankupaq paykuna. Chantapis niman, noqa sayk'usqaña tiyakani hina ch'inyakusqaypi, imarayku nimusaq imatachus t'ukuni. Kay waj kawsay kananpaq, manaña hina maqanakunapaqchu, noqanchis t'ukunanchis tiyan sumaqta wawasninchista wasinchispi yawar ayllunchismanta pacha yachachinanchis tiyan, ama suwa kananta, ama qhella kananta, llank'ador kananta. Imarayku yachaq wasiman rinata yachananpaq, imarayku kay gobiernospi watej manta ruwananku tiyan sumaq llank'aykunas mañanankupaq, yachananku tiyan kay wawas yachay wasiman rinanku tiyan. Chayman hina chay llank'aqkunaman yaykunkuman llank'aq. Imarayku Gobierno sapa kuti cambiakunku, sapa kuti waj sapa kutitaq waj runa yaykun llank'aq chay wasisman, kay gobiernomanta wasisninman yaykunku waj runas. Chay wasis yaykuspa llank'aq may yachankuchu, chay chukunallata q'uñichinku. Q'uñichinku chay may yachaqtin uj runa rin trámite ruwaq may yachaqtin qolqeta mañan. Qolqe mañaqtin chayqa corrupción sutikun. Ñapis huchachasanchisña, ñapis paypis huchachakun, noqanchis huchachakun, ñapis chayman yachaqakun, chayllataña ruway munanku. Chay ruwaspaqa mana waj kawsay kanchu. Noqanchis waj kawsay ruwananchis tiyan. Waj kawsay kananpaq chay imaynatachus ñawpaq nirqaykichis, gobierno uj examen hinata quchinan tiyan kay tukuy llank'anankupaq chay wasis gobiernopaq. Chay kanan tiyan. Imaraykuchus nimuykichis kayta, sayk'usqaña kani, manaña ch'inkay atinichu qankuna t'ukunaykichispaq. Chayta nimuykichisman. Chantapis imatachus qankuna t'ukunkichis nimuychis. Kay takiy runas sumaqtaña nimunku tukuy imatachus munasqankuta. Kuna uyarina. Bien cerca a mi hermano y que ni uno se pierda. Nada de esto será en vano, pagarán su crueldad. Derribaremos cada una de esas mentes tercas. Conseguiremos libertad cuando entren a la celda. Mientras avanzan con su vida, la nuestra postergan. Enumeramos cada una por si no te acuerdas. El pueblo despierta. Ahora o nunca, este es el momento. Con la fuerza de mi barrio y de mi pueblo, logremos que los que no entienden entiendan. Porque Chile, mi hermanito, no está en guerra. Hasta que la dignidad sea costumbre. Dame tu mano que aquí nadie se hunde. Porque Chile finalmente despertó. Oh, oh, oh. Porque Chile finalmente despertó. Oh, hey. No solamente Chile, toda Sudamérica tiene que despertar. Mana kay hatun suyu Chilellachu hatarinan tiyan, mosqoyninmanta. Tukuy Sudamérica rich'arinan tiyan, Sudamérica, Centroamérica, Norteamérica, tukuy suyus rich'arinanku tiyan, wajina kawsay kananpaq. Van a tener que escucharnos. Por el barrio, por el mío, por el tuyo. No veo soluciones, solo escucho murmullos. Es que yo ya no creo en políticos surullos. Si solo están velando por los intereses suyos. ¿Y qué queda pa' mi gente? Somos los mismos que tratan de delincuentes. Pero estamos en la calle, cada vez sonamos fuertes. Por los que estamos y por los que le dieron muerte. Gente inocente, yeah. Van a tener que aguantar la presión. Van a tener que aguantar mi canción. Van a tener que tomar la decisión. No pueden separarnos porque somos la unión. No, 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 estamos en guerra. El pueblo despertó y ya no se deja. No, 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 no. No, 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 estamos en guerra. El pueblo despertó y ya no se deja. No, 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 no. Está en guerra, no está en guerra, no está en guerra, Chile no está en guerra, no está en guerra, no está en guerra, no está en guerra, Chile no está en guerra. Ha sido una pasada, como se puede decir. Uf, una canción auténtico, se puede decir, porque ha sido de lo que les ha salido a ellos en ese momento, sus ideas, sus pensamientos, como he dicho. Es una canción poderosa para muchos que lo van a escuchar. No solamente sería poderosa para Chile, sino sirve para todos los países que se sienten así, como los artistas han expresado su sentir de todo un país, se puede decir, porque no solamente han expresado en un género, han expresado en muchos géneros. Y lo que más me ha gustado que las chicas han expresado en mapuche y otros chicos también. ¡Guau! Eso hace, pues, a una persona como a mí, por ejemplo, me hace pensar mucho, mucho, mucho. Y lo que he comentado quizás es un poco, pero no lo quería decir con esa intención. simplemente con la intención de dar una idea. Hasta ahí, porque yo no quiero aquí en el canal que se estén hablando y peleando por una cosa y otra. No, siempre dentro del respeto. Cualquier idea que yo doy siempre es dentro del respeto para mejorar, no para empeorar ni para que nos peleemos. Y si en algún momento quisiera hablar de esto, de la política, pues en el segundo canal se va a poder hablar, porque eso es un blog personal que yo puedo expresar mi sentir de todo, ¿no? Y como siempre voy a dejar el link del canal de Casa Parlante para que ustedes vayan a escuchar, a suscribirse si ustedes quieren, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Es muy importante, es una canción muy buena, la verdad, no voy a decir que no, porque sus ideas de cada artista, cada uno lo ha dado en lo que tenía que dar y ya está. Noqani nillaj masis kay takiy runas imaynatachus takirimunku niyman ancha kallpayuq takiy, ancha kallpayuq. Ancha t'ukuri noqata t'ukurichiwan, ichapis qankunata wajina t'ukurichinkichis noqata t'ukusqay nimuykichis. Chantapis nini kay takiy mana kanmanchu kay suyu Chilellapaq, tukuy suyuspaq. Chanta kusikuni imaynatachus takimusqanku kay qallunkupi mapuchepi, sumaq chay runa siminkupi parlarimunku sumaqta. Chay noqamu kusichiwan. Kusichiwan imaynatachus tukuy laya takiy runas tantakunku, sumaq takikamunku. Chay noqaman kusichiwan imaynatachus rijch'arichimunanku chay takiyninwan runas. Hinallatataj nini chay nimusqay ichapis ninkichis kay política ruway mana. Noqa t'ukusqallayta sumaq kawsay kananpaq nimuni, mana maqanakunaykichispaq, mana imatapis kay qankuna nimunaykichis, manoqa mana. Qankuna qhalqay munankichis chay respetuwan, ari. Chayqa noqa hap'ikusaq maypi. Chantapis nini saqesaq kay link canalninman qankuna rinaykichispaq, uyarikamunaykichispaq. Chayman hina ichapis suscribikuy munankichis, suscribikuychis qankunamanta. Qhalqarinkichis, darlay, chaskit hina apachichis tukuy redes sociales niykichisman, chayman hina tukuy riqsinqanku kayta. Kaykamalla allin pachi llaqtamasi waj video kama.